Gelah jatuh tresna kapining Kang Cingwe. Nyake ia panak raja, nyake ia panak sodagar, gelah tusing rungu. Cutet, Kang Cingwe kal dadiang gelah kurenan. Dugas pidan, kacerita ada Prabu Agung kalintang mawibawa, wicaksana, mapuri di panerajon. Ida Sang Prabu maparab Sri Jayapangus. Rikala Prabu Jayapangus malancaran ka jaba kuta, Ida polih gatra tekening patih Idane. Pepatihe nguningang ada kapal dagang di panepi siring. Gusti Prabu lantas lunga ka panepi siring, kairing patih lan bala wadua. Prabu Jayapangus nyingakin jelema soleh pesu uling kapale. Matane cupit, kulitne putih melesit. "Om Swastiastu, Gusti Prabu. We, dagang uli Cina. We madan I Subandar." "Om Swastiastu. Rahajeng rauh di panerajon, Jero." Dugas ento, Prabu Jayapangus nyingakin anak jegeg. Bajang jegeg ento tusing ada len panakne I Subandar. Adane Kang Cingwi. Kenyemne manis mangoda, pangadegne langsing lanyar. Prabu Jayapangus jatuh tresna tur makeneh nganggon Kang Cingwi rabi. Begawan Siwa Gandu ane nawang unduk ento, maut saha nambakin. "Mamitang lugra titiang Gusti Prabu. Lugrayang titiang I Tua mapaungu. Sampunang, sampunang Gusti Prabu ngambil Kang Cingwi dados rabi. Napi mawinan? Riantukan panegaranipun beda ring iraga. Samaliha ipun tan madue kasta. Elingang, panglingsir Palungguh Gusti nenten naenin ngambil rabi jaba." "Paman, yen maosang kasta, keweh undukang kasta di Bali. Yadiastun len kasta tur gumine malenan, gelah tusing ja rungu, Paman. Gelah jatuh tresna kapining Kang Cingwi. Nyake ia panak raja, nyake ia panak sodagar, gelah tusing rungu. Cutet, Kang Cingwi kal dadiang gelah kurenan." "Yening Gusti Prabu mamurug pacang ngambil Kang Cingwi dados rabi, pralaya jagat Palungguh Gusti." Prabu Jayapangus tusing ngugu tekening piteket Begawan Siwa Gandu. Jeg Ida mamengkung ngambil Kang Cingwi dados rabi. Ento makrana Begawan Siwa Gandu ngambul uling puri. Prabu Jayapangus lantas nitahang panjakne ngae banten pawiwahan. Nemu dewasa ayu, Prabu Jayapangus lan Kang Cingwi natab banten pawiwahan ento. Bih, panjake liang sajan, mapesta abulan pitung dina to. Ada ane ngupah joget to. Waduh, jak magenep sakancan hiburan ada. nadak sarep. Langité kasaputin gulem. Buin kejepné, ujan bales tan kadi-kadi. Purié lancah blabar. Pondok-pondok panjaké masih anyudang blabur. Taktik saling sautin di langité. Prabu Jayapangus lan Kang Cingwi magedi uling puri. Ida kairing antuk panjak ané enu maurip. Gelisang satua, Prabu Jayapangus nyingakin alas melah. Di tengah alas ento lantas Ida ngwangun puri sané kawastanin Balingkang. Nah, ané jani suba makelo Ida Prabu Jayapangus lan Kang Cingwi marabian, nanging tondén kapica putra. Ento ngranayang Prabu Jayapangus meled pisan nangun yoga semadi di Gunung Batur, apang kapica sentana. Unduk ento lantas kasambatang tekén rabin Idané. Inggih Beli Agung, yéning asapunika tatujon Beli Agung, durusang mamargi. Dumugi Ida sesuunan mapica wara nugraha. Gelah ngaturang suksma kapining Diah Kang Cingwi, adin gelahé sayang. Yén buka kéto, lega keneh beliné lakar nangun tapa semadi. Nah, melah-melahang adi di puri. Inggih Beli Agung. Prabu Jayapangus garjita krana kapica nangun yoga semadi di pucak batur. Ida gelis ninggal puri lunga ka pucak batur. Teked di pucak, rikala mamargi ngalih genah matapa, Prabu Jayapangus ningalin guok luih. Disubané macelep ka tengah guoké, wih, kagiat Prabu Jayapangus nyingakin bajang jegég. Ida kalintang angob ningalin bajang jegég padidi di pucak gunungé. Metu kayun Ida ngambil anak istriné ento anggén rabi. Ditu lantas Prabu Jayapangus nakonang adan anak jegég ento. Bajang jegég ento madan Déwi Danu. Lantas, Déwi Danu masih netesin tetujon Prabu Jayapangus ka pucak batur. Prabu Jayapangus ngorahang maplesiran. Sedeng melah nepukin Déwi Danu ané jegég. Prabu Jayapangus ngaku truna tur meled nganten ngajak Déwi Danu. Disubané nawang tatujon Prabu Jayapangus maplesiran ka pucak batur, Déwi Danu cumpu marabian sareng Prabu Jayapangus. Disubané marabian, Jayapangus lan Déwi Danu kapica sentana lanang, putran Idané kawastanin Maya Denawa. Kacritayang ané jani di Puri Belingkang, Ida Diah Kang Cingwi kalintang angen ring rabin Ida. Prabu Jayapangus sampun sué lunga nangun tapa semadi, ento makrana Kang Cingwi makayunan ngetut uri pamargin rabin Ida. Ida lantas luas ka pucak batur. Disubané teked di pucak batur, wih, tan gigis-gigisan tengkejut Kang Cingwi nyingakin Prabu Jayapangus makasih-kasihan ajak anak eluh. Yih, Beli Jayapangus. Dong kéné tingkah beliné dini. Nyamatang ajak titiang luas ka Pucak Batur lakar nangun tapa semadi. Sakéwala dini makasih-kasihan ajak nak Luh Jalir. Ih, nyén orahang cai Luh Jalir? Sing ngelah panguna dika cai dadi anak luh. Apang cai nawang. Icang Déwi Danu. Lan Prabu Jayapangus somah icangé. Déwi Danu kaliwat pedih, lantas ngamesuang kasaktian Idané. Apiné angabar-ngabar pesu uling bibih Idané. Kang Cing Wi malaib nyelametang raga. Sakéwala lacur. Apiné nguber tur nunyel Kang Cing Wi kanti Ida mati puun. Uduh adi Kang Cing Wi. Uduh adi las ninggalin beli. Beli anak kaliwat sayang kapining adi. Gedé pelih beliné kapining adi. Ulian semara dudu, adi ngemasin mati kageseng buka kéné. Ampurayang beli, Adi. Adi Déwi Danu, beli suba mogbogin ati. Sawiréh beli ngaku truna, krana beli meled nganten ngajak adi. Apang adi tatas nawang. Tatujon beliné mai sujati tuah nangun tapa semadi. Nunas sentana, krana suba makelo beli makurenan ngajak Kang Cing Wi, nanging tondén ngelah panak. Beli suba mogbogin tiang. Kang Cing Wi ané polos bakat matiang tiang. Alih jani sing buungan beli masih kamatiang. Prabu Jayapangus mati mageseng. Panjak Balingkang kalintang sedih rikala ningeh gatra Prabu Jayapangus lan Kang Cing Wi séda di Pucak Batur. Panjak Balingkang lantas luas ka Pucak Batur. Déwi Danu marasa pelih kapining Panjak Balingkang. Paman, ampurayang déwék gelahé Paman. Prabu Jayapangus lan Kang Cing Wi sampun séda. Gelah ané ngamatiang, krana bani ia mogbogin gelah. Inggih. Sayuwakti Gusti Prabun titiang sampun padem. Sakémaon, napi gunan tiangé dadi panjak yén ten madué raja? Yén buka kéto raos Paman, gedé subaktin Pamané kapining raja. Nah, ané jani gelah ngemang jalan. Apang ada sembah lan dadiang panjaké tuntunan. Ané jani né iring ka puri. Watang Prabu Jayapangus lan Kang Cing Wi raris kamantrain antuk Déwi Danu. Jatuh semat. Masalin rupa dadi barong landung lanang istri. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.